Bwydwr Adar Cartref. Bydd angen. Hadau adar. Gelatin. Dŵr berwedig. Powlen. Llwy. Llinyn. Torrwr bisged. Papur pobi. Hambwrdd. Rhoi'r gelatin yn y dŵr berwedig. Cymysgu. Arllwys dros yr hadau adar. Cymysgu. Rhoi ychydig o'r cymysgedd yn y torrwr bisged. Clymu cwlwm yn y llinyn. Rhoi'r llinyn yn y torrwr bisged. Rhoi mwy o'r cymysgedd yn y torrwr bisged. Gwasgu gyda llwy. Gadael i setio. Bwydwr Adar Cartref. Rhoi yn yr ardd.